Saudara-saudari yang berada di luar sudah masuk, ada lagi beberapa yang masuk. Yang penting undi. Selamat datang, salam sejahtera dan salam hormat pada saudara-saudari yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu ditujukan khusus kepada yang berhormat Datuk Sri Panglima Syafie bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan. Yang berusaha Puan Mudi Dubing, ahli majelis tertinggi Parti Warisan, merangkap ketua perhatian Parti Warisan P182 Persiangan, dan juga merangkap pengarah Jantera Pilihan Raya P182 Persiangan, Zamri Siti Nur Hayati Nur Hasmawati Osman, calon tunggal wanita P182 calon satu-satunya wanita. Pada saudara Muhammad Zin Andong, pengurusi warisan KDM Unity Negeri Sabah, mana saudara? Muhammad Datuk Dr. Richard Kunting, penasihat Parti Warisan P182 Persiangan. Saudara Empulas Kalhu, Timbalan Pengarah Jantera Pilihan Raya Persiangan. Ketua-ketua PDM, ketua-ketua lokaliti. Tidak lupa juga kepada saudara Raymond Koh Toge Yapli, saudara Hong Ming yang pejuang. Ada juga di sini Tuan Alfian Goro daripada Kilingau, Ketua Wira Persiangan Agni, Ketua Wanita Persiangan, dan saudara-saudari yang saya tidak dapat sebut semua, dan kepada semua pendukung perjuangan Parti Warisan Sabah, untuk mohon keberkatan majelis kita bertanya dijemput saudara
Ismail Jasmine imam untuk membacakan doa. Ya Allah, rahmat tempaan kami ini dengan penuh keberkatan dan kesejahteraan. Ya Allah, murahkanlah rezeki kami, sesungguhnya hanya Engkau tetap kami mampu rezeki. Ya Allah, sesungguhnya setiap yang sukar akan diganti dengan kemudahan. Ya Allah, kami mengharap dengan pertolongan-Mu agar jalur kami akan mendapat kejayaan sebagai pemimpin kami yang Engkau ridhai. Ya Allah, hindarilah kami dari perkara-perkara yang diingini, semoga perjuangan kami ini akan berjaya. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan yang telah Engkau beri nikmat kepada kita. Ya Allah, berikanlah leluhur, permudahkanlah segala urusan pemimpin-pemimpin kami untuk menyelamatkan kami. Rabbana la tuzigh qulubana idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Terima kasih. Tanpa membuang masa, majelis dengan segala hormatnya mempersilakan pengurusi majelis perjumpaan Miru kita bersama dengan Datuk Sri Tuan Mudi Jubi untuk menyampaikan ucapan kami. Oh sorry, maaf. Kita yang janji tadi itu kita kasih lurus, kita punya lutut dan kita punya pinggang, kita boleh dulu kita nyanyi lagu rasmi negara kita.
Dan dengan ini majelis mempersilakan Tuan Mudi Dubing untuk menyampaikan ucapan alu-aluan beliau. Kita punya tentera masing-masing berada di kubu masing-masing sekarang ini. Itu sebab mereka tidak dapat bersama-sama dengan program pada petang ini. Yang saya kasihi tuan-tuan dan puan yang sudi meluangkan sedikit masa bersama-sama program di rumah-rumah bersama dengan yang berhormat Datuk Seri Presiden. Pada petang ini kita berpeluang untuk mendengar amanat sebelum kita keluar beramai-ramai untuk membuang undi pada 19 hari bulan. Sebelum saya berhenti untuk berucap, saya ingin memaklumkan kepada tuan-tuan dan puan, oleh karena kami tidak sempat untuk meronda semua ketiga-tiga tun disebabkan logistik yang terlalu luas, maka kami hanya berpangkalan kepada markas PDM pusat. Jadi tuan-tuan dan puan, saya tahu ramai di antara pejuang-pejuang kita di sini ini yang bertanya kepada saya melalui WhatsApp, call. Saya mohon maaf tidak dapat menjawab satu persatu karena atas kesibukan al-maklum pergerakan kita pada hari ini agak sibuk. Ada yang bertanya tentang ini dan itu apa semua. Saya bagi tahu untuk makluman yang berhormat Datuk Seri, saya terus terang kepada mereka bahawa kalau kita ingin berjuang betul-betul melalui platform warisan ini, kita akan berjuang secara ikhlas, jujur dan komited untuk memperjuangkan orang-orang kampung khususnya di kawasan Persiangan. Saya bagi tahu kepada mereka bahawa kita kena reset balik di Persiangan. Untuk pengalaman tuan-tuan dan puan, Persiangan kita ini, di Persiangan ini salah satu daripada daerah yang termiskin. Sampai bila lagi kita digunakan untuk dibalik undi setakat RM50, RM100, RM200 dan sebagainya. Akhirnya itulah nilai kita selama 5 tahun. Cuma bayangkan kalau satu tangki biru harganya 500 dalam 1 tahun, 5 tahun. Kalau 1 tahun kita punya nilai harga kita mengundi selama 1 panggal adalah hanya RM100.
Kalau kita bahagikan kepada 365 hari, nilai kita hanya 27 sen. Inilah maruah kita. Selama ini 59 tahun, inilah nilai kita. Tolonglah, berubahlah, wahai warga Persiangan. Tolonglah. Kami ini di luar warisan tidak ada duit untuk membeli undi. Kami ini ikhlas untuk berjuang, bukan karena hanya untuk yang tonton dan bapaknya berada di sini, tetapi untuk generasi yang akan datang. Dan untuk makluman yang berhormat Datuk Seri, yang di belakang kita ini adalah pemimpin muda yang baru saja menyertai dengan warisan semalam. Bagi tepukan kepada mereka semua. Inilah harapan kita supaya memberi kesadaran. Selepas ini akan dapat memberi kesadaran kepada ibu bapa yang tidak sempat bersama-sama dengan kita pada petang ini. Balik ke rumah tempat masing-masing dan beritahulah ahli keluarga kita masing-masing selepas mendengar amanat daripada yang berhormat Datuk Seri Presiden Parti. Jadi saya rasa saya tidak akan berucap panjang di sini. Yang penting adalah yang pertama dia, apakah aspirasi calon warisan P182 Persiangan dan seterusnya amanat daripada yang berhormat Datuk Seri Presiden. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan, selepas saya ini saya akan juga ramai, selepas ini saya akan tiasa, saya akan berjanji, saya berjanji bersama dengan pasukan-pasukan yang ada di sini ini, sentiasa bersama dengan penduduk-penduduk khususnya di kawasan Persiangan. Jadi kalau mau bangkit, macam orang mau bangkit, sabar, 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 undi, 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 calon nomor, calon nomor, calon nomor. Sekian dan terima kasih. Terima kasih Tuan Mudi Dubri. Dan seterusnya, marilah kita sama-sama menghayati pesanan ataupun aspirasi calon kita. Majelis persilakan Siti Nur Hasmawati. Assalamualaikum, selamat petang semua. Kopi sanangan kan sayan. Begitu itu kan? Saya tetap juga mau perkenalkan diri hari ini. Mungkin ada beberapa kali sudah saya memperkenalkan diri, tapi hari ini last. Saya Siti Nur Hasmawati binti Osman. Saya anak jati Persiangan. Kampung saya, kampung di Angkaan Stok. Saya masih muda. Bila saya diumumkan menerima watikah pencalonan sebagai calon di P182 Persiangan, saya pikir, kemana sebenarnya saya mau membawa Persiangan ini? Sebab apa yang kita tahu di sini, apa yang kita rasa di sini, semua rakyat Persiangan, penduduk Persiangan, keluarga-keluarga Persiangan di sini, Persiangan itu sangat sakit. Persiangan sakit, kritikal,
selama 30 tahun legasi biru. Pensiangan tidak diberikan obat antibiotik untuk terus sihat. Malah pensiangan hanya diberikan obat tahan sakit. Betul kan? Obat tahan sakit yang mana kena bagi tiap-tiap kali 5 tahun 1 kali. Masa PRU saja. Bila pubardun, obat-obat itu akan sampai. Tangki biru, zinc rumah, apalagi jalan kampung, jalan kebun, itu bukan antibiotik, itu hanya obat tahan sakit. Itu membuatkan rakyat pensiangan timbul satu budaya, yaitu budaya kebergantungan, budaya meminta-minta. Beberapa siri jelajah saya yang lepas ramai datang. Masalahnya satu saja. Bila saya sudah jalan, lepas saya berucap, ada garu-garu saya punya bahu. Calon, bolehkah minta sikit? Saya mau review anak. Calon, bolehkah minta sikit? Bikin beli gula, bikin beli kopi. Saya sedih. Saya anak jati pensiangan. Kalau kita semua nampak, saya punya kampung, ada yang cakap saya orang Kota Kinabalu, ada yang cakap saya orang Kenem. Kita nampak bendera di Suk, kurang lagi. Kalau nampak bendera, kalau mau tahu di mana itu pembubaran parlimen yang sebenar di Pensiangan, Tuna, simpang kampung saya. Bendera di sana banyak. Ke simpang kampung saya kena serang bendera. Ada birunya, ada merahnya. Maksudnya, diorang tergugat dengan calon anak jati ini. Saya sayang kita semua di sini. Sangat sayang. Sebab apa? Kita sudah susah bersama. Kita sangat susah. Kita tidak pendidikan yang baik. Anak-anak kita tidak pendidikan yang baik. Tidak satu persekitaran yang baik. Sampai sekarang masih ada yang tidak menghantar anak ke sekolah. Sebab apa? Sebab sekolah jauh. Kena naik perahu. Bila dia naik perahu sendiri, ibu bapa tidak benarkan mau pergi sekolah. Akhirnya dia tercicir dari sekolah. Itu fakta. Itu realiti di Pensiangan. Bila kita bercakap pasal hospital, Pensiangan tidak ada hospital. Pensiangan cuma ada klinik kesihatan. Di Nabawan itu hanyalah klinik kesihatan. Pensiangan tiada pakar. Kalau sakit kena hantar pergi ke Ningau. Jalan dari Suk pergi ke Ningau 45 minit. Dari Nabawan pergi ke Ningau 1 jam. Macam mana dari Pensiangan naik bot? Macam mana dari Babalitan, dari Pegalungan mau pergi hospital begitu punya jauh? Pensiangan kena berubah. Dan perubahan itu ada di sini melalui anak jati ini. Saya ialah anak jati Pensiangan. Saya tahu denyut nadi kita semua. Saya tahu degup jantung kita semua. Saya tahu isi hati kita semua di sini. Tiada alasan kita semua tidak memilih anak jati Pensiangan ini. Saya harap kita tidak menjadi ibarat monyet. Jika diberi pilihan antara pisang dan duit, dia tetap pilih pisang. Dia tidak tahu pilih duit itu boleh beli pisang yang lagi banyak. Saya harap kita di sini jangan pikir untuk jadi timbalan Perdana Menteri. Saya tahu semua di sana cakap obses kita menangkan parti ini untuk kita jadi timbalan Perdana Menteri. Hei, timbalan Perdana Menteri itu taunya angguk-angguk geleng-geleng saja.
Itu timbalan Perdana Menteri ibarat makeup yang kena touch-up di muka perempuan. Jadi bunga-bunga saja. Kalau berani, kenapa tidak bagi kita Perdana Menteri? Kita layak jadi Perdana Menteri. Saya harap apa yang saya cakap tadi sampai di hati kita semua. Sebab satu saja harapan saya mau kita senang bersama. Saya tidak mau budaya kebergantungan itu berlaku terus di Pensiangan. Ada duit, ada undi. Saya mau bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, anti, uncle, saudara di sini. Muka saya ini macam yang Datuk Richard cakap tadi, tiada duit punya muka. Saya berani cakap, antara 5 orang calon saya antara calon yang bersih. Saya tidak mau merosakkan image calon bersih itu dengan cara membeli undi anda sekalian. Tidak mau. Saya anak muda, masih jauh lagi perjalanan saya untuk mengangkat Persiangan ini. Saya diberi peluang kali ini untuk membawa suara hati kita di sini, suara hati keluarga-keluarga di Pensiangan ini untuk didengar di Parlimen Malaysia. Saya diberi peluang untuk mendengar kesusahan kita sini, untuk mendengar bagaimana budaya kebergantungan di Pensiangan ini sudah bermaharajalela selama 30 tahun di Parlimen Malaysia. Saya mau itu peluang. Untuk aspirasi saya rasa sudah terjawab. Saya mau mensejahterakan Pensiangan. Tidak kira daripada segi pendidikan, pembasmian kemiskinan. Ini saya mau kasih tahu. Nabawan adalah salah satu daerah paling miskin di Malaysia. Jika kita tidak berubah sekarang, keluarga-keluarga di Nabawan, anak muda Nabawan akan jadi perempat. Sudah sekarang kita hanya menumpang di tempat sendiri, kita tidak ada geran tanah, kita dikelilingi oleh syarikat-syarikat besar dari Kuala Lumpur, akan datang anak kita akan jadi perempat. Saya tidak mau itu berlaku di Persiangan. Saya mau orang-orang Pensiangan ini berubah. Macam mana cantik pun aspirasi saya, macam mana berkobar-kobar pun saya bercakap pasal Pensiangan, jika orang-orang Pensiangan tidak ingin berubah, saya pun tidak dapat buat apa-apa. Kesusahan itu, kemiskinan itu bukan takdir. Itu adalah pilihan. Mari keluarga di Pensiangan kita memilih untuk senang bersama. Oleh itu 19 hari bulan nanti tolong ramai-ramai keluar. Saya mohon undi anda semua. Saya mohon undi keluarga semua di sini. Saya Siti Nur Hasmawati, calon nombor 2. Terima kasih. Terima kasih calon kita. Rupanya kita selalu kena bagi ubat Panadol saja setiap 5 tahun. Aduh sedihnya. Bila lah kita kena bagi ubat yang betul-betul ini. Ini kalilah kita punya calon wanita di Pensiangan sebanyak 51%. Sokong calon wanita. Alamat tidak sabar pula. Saya juru acara tapi mau campur-campuran. Terima kasih calon. Dan sekarang marilah kita sama-sama hayati amanat yang akan disampaikan oleh pemimpin kesayangan kita, Presiden Parti Warisan yang berhormat Datuk Seri Safie Apdal. Dipersilakan.
Terima kasih Pengerusi Majlis. Selamat petang. Apa kabar? Kopi kesenangan. Saya ya. Terima kasih Saudara Mudi, Ketua Bahagian Majlis Tertinggi Parti Warisan. Yang dikasihi Ketua Richard Bruting, kawan lama saya, Mana Bapak Advisor, Nasihat Warisan. Yang dikasihi anak muda CCT, dia anak orang murut, murut dusun, tapi dia sudah beranak, dia tidak simpan dusun, dia simpan murut. Bapaknya dusun, mamanya murut, disimpannya murut. Tuan-tuan dan puan-puan yang bermati sekalian, pilihan raya ini cukup penting bagi kita. Bukan hanya di Sabah, di seluruh negara. Pasal apa penting? Kita pilih kerajaan. Kita pilih kerajaan mana yang boleh perintah, mana yang boleh pimpin kita, mana yang boleh bantu kita, mana yang boleh tolong. Mau dibawa ke mana Sabah, mau dibawa ke mana Malaysia. Pasal itu kita kena pilih hati-hati. Jangan salah pilih. Ya. Kalau salah pilih, nanti kita yang susah. Bila kita susah, kita komplain. Ini YB tidak buka rumah. Ini YB tidak ada di rumah. Ini YB hari-hari di KL. Tidak ada di pensianan. Susah mau cari. Jadi kali ini kita pilih anak tempatan yang boleh kita tengok hari-hari. Boleh? Betapa kau pilih orang kalau kau tak nampak hari-hari? Kau pilih bini, kau tak jumpa bini hari-hari. Kau jumpa suami, kau kahwin sama suami, kau dah suami buat apa? Kau cari suami. Susah itu. Bukan? Jadi kita kena pilih. Pasal apa penting kepada kita pilihan raya? Kena kita sadar dan tahu bahawa di sinilah kita yang berkuasa. Bukan si Kuruk punya kuasa ini. Bukan si Atta punya kuasa ini. Bukan si Maximus punya kuasa. Bukan si Anwar punya kuasa. Bukan si Ahwar yang berkuasa. Yang berkuasa orang murut pensianan ini. Kamu pegang itu kuasa, jangan kasih semua orang. Betul tak? Kamu yang berkuasa, kamu kasih sama orang. Kamu kasih sama orang, kamu jual itu kuasa. Lepas itu dia jual kuasa dia. Paling banyak parti di dunia ialah parti KDN. Di dunia. Bukan di Malaysia. Di dunia. Saya tidak pernah nampak parti orang putih. Satu saja, dua saja, tiga saja. PDM punya parti punya banyak. KDM punya parti paling banyak di dunia. Di India Kongres, di Jepun macam-macam saja. Satu parti Jepun saja, 2-3 parti saja Jepun. Di Singapura 2-3 parti saja. Tapi kita di Malaysia paling banyak parti KDM. Betul tak? Parti apa yang ada? Mula-mula parti apa? Zaman Tun Mustafa. Lambangnya bukit. Gunung Kinabalu. Presidennya Sidompo dulu. Lepas itu diserahkan Matius Tambau. Sekarang si Iwan Benedict. Pasal apa dia omongnya? Dia ingat dia pasal dia mau selalu naik bukit. Tidak sampai ke bukit. Lepas itu tumbuh pula satu parti.
Patinya bersalah. Baca pasal PBS. Beranak PBS, anak pertama PBS akar. Si Makodi sudah naik bukit, tidak sampai bukit dia tanam biji akar. Tidak jumpa akar. Ya. Tumbuh lagi pati apa? PBRS. Tidak apa si Kurup satu orang sama anaknya asal dorong jadi YB dengan jadi menteri. Yang lain dah jadi menteri dan kira asal anak saya jadi menteri. Itu si Kurup. PBRS. Sudah tidak berjaya, ada lagi pati. Pati apa? Datang si Jeffrey, akar tidak sampai, bukit Kinabalu tidak sampai, mau terbang ke bintang. Pati bintang. Macam-macam pati ke dia ni, sampai pati pun ada bintang. Wah. Dia sampai ke bintang, tidak sampai ke bintang dia. Si Jeffrey, pasal dulu dia bekerja sama dengan roket, tidak sampai ke bintang. Sekarang dia bintang, biji bintang si Jeffrey bekerja sama dengan bulan. Pas. Dia roket kerjasama sama bulan sekarang ini. Di atas awan kalau kamu tengok malam-malam ada bintang, ada bulan. Itulah si Jeffrey punya pati sama bulan. Nah, tidak sampai naik bintang, penat dia. Bagus kita bercinta, pati cinta sahabat. Nah, punya banyak pati ke dia. Kemana mau dibawa orang-orang ke dia ini di Malaysia ini? Sudah banyak ketua menteri ke dia. Dari si Pairin sampai si Dompok, sampai macam-macam. Menteri, ketua menteri, dorang yang kaya. Rumah di KL, rumah di KK, rumah di Bukit. Si Jeffrey punya rumah sampai Bukit sana, Bukit sini. Betul. Kau sudah naik Bukit? Belum kan? Belum lagi. Tidak rumah-rumah di Australia pun ada rumah. Macam-macam rumah. Si Pairin ada, si Maximus sudah menteri, si Jeffrey sudah menteri, si Kurup sudah menteri. Si Kurup pun sudah menteri. Rumah kecil, rumah keringat, rumah kecil, macam-macam rumah. Tapi orang Murut di mana rumahnya? Ada atap, ada dinding, tidak ada tingkap. Kemana mau dibawa umat ini? Kalau pilihan raya, undilah kami, bantulah kami akan bantu loh. Bantu, kasih besar rumah dia saja. Kereta besar, rumah besar, orangnya tidak besar, poketnya saja besar. Poket orang kampung tidak besar. Pasal itu pilihan rayanya diadakan 1 kali 5 tahun supaya kita menilai. Apa yang mereka buat, apa yang mereka janji. Janji daripada si sampai anaknya. Masih lagi pensianan ini miskin. Betul tak? Kemana kita mau bawa ini? Tanah habis, kayu balak habis, kelapa sawit pun habis, undi pun habis, kursi pun habis. Bayangkan, PBS pernah perintah Sabah, kontrol Sabah, 10 tahun dia kontrol Sabah. PBS, ketua menteri tahun, Dewan Undangan Negeri 38 kursi, sekarang tinggal 7. MP dia 15, sekarang tinggal 1. Wah, diatur-atur. Bergabung Barisan Nasional tinggal 1. Bergabung Barisan Nasional tinggal 7. Masuk JRS dibagi 4 kursi PBS. Bila dibagi kursi 4 PBS, oh sorry,
Kemana ini orang KDN? Tanya diri kita. Tanya soal. Apa yang kita mau buat pasal kita susah, kita miskin. Kita tinggalkan, sudah susah kita, cucu kita pun ikut susah macam kita jadi miskin. Pasal itu pilihan raya ini penting. Pasal apa pilihan raya ini penting? Supaya kita boleh mengkaji secara dalam di mana kita boleh pertahankan hak kita. Satu rakyat yang pagi mendi. Wah, bukan main kalau kita mendedangkan lagu. Lagu apa tadi? Babara. Babara Pensiangan. Pandai dia mengalai. Oh. Kita boleh jaga budaya kita dengan baik. We can preserve our culture. Kita sayang budaya kita. Dia punya baju itu, baju orang bulu. Kita sayang baju kita sayang budaya kita boleh pertahankan bahasa kita, bangsa kita. Tapi hak kita tidak boleh pertahankan. Budaya boleh pertahankan, baju boleh pertahankan, tarian boleh pertahankan, nyanyi boleh pertahankan. Tapi hak kita tidak boleh pertahankan, kita jual hak kita. Kemana orang KDN ini? Kita kena insaf. Kita kena sedar. Pasal pilihan raya ini cukup penting bagi kita orang Sabah, negeri Sabah. Bukan untuk saya, bukan untuk Siti, bukan untuk Dr. Richard. Untuk generasi kita akan datang. Bila orang tua kita tanda tangan tahun 1963, perjanjian 63, bentuk Malaysia terikat kita. Dorang yang sign, kita yang diikat. Masa depan kita, tanah kita, harta kita, depan. Pasal orang tua-tua kita sudah tanda tangan perjanjian, kita bentuk Malaysia. Malaysia tidak jadi kalau tidak ada Sabah dengan Sarawak. Bukan saya tidak sayang Semenanjung, tidak sayang Malaysia, saya sayang Malaysia. Istri saya orang Kedah, cucu saya orang Sarawak. Banyak sudah cucu. Tuan-tuan dan puan-puan yang bermati sekalian, yang penting kepada kita bagaimana dalam kita mengingati perjanjian itu supaya apa yang dijanjikan ditunaikan. Kau janji sama binimu, kau kawin sama aku, jangan kau bimbang. Sehidup semati, aku beli kau beg tangan. Sudah kau sehidup mati, jangan bilang beg tangan. Makan di rumah pun tidak ada. Pasal itu kalau suami mati, bang selamat tinggal. Ikut masuk kubur, betul tak? Ada bini masuk kubur ikut sama suaminya? Kayak itu. Jangan bilang ada suami ikut sama istri, istri ikut suami, suami tidak ikut sama istrinya kalau istrinya mati. Tidak sampai 3 bulan mungkin timbul lagi baju. Ini naik bintang ya. Timbul bercinta. Kemana mau kita bawa? Kemana kita mau bawa Sabah ini? Kemana kita mau bawa Malaysia? Malaysia hari ini terkenal dengan negara yang utang banyak. Utangnya banyak. Rasuahnya banyak. Pengangguran banyak. Siapa yang buat? BN. Siapa punya parti itu? Bergabung dah. Kamu bergabung sama Barisan Nasional di baris-baris kita. Sudah kau di baris, kau minta duit, beri dari pagi sampai ke petang. Barisan Nasional di baris minta beri. Berapa ratus? 500 1 tahun 1 kali kau dapat di baris. Saya masuk barisan dalam UMNO saya. Bila saya masuk dari UMNO naik presiden, digantung saya dari UMNO.
Sudah saya digantung, dipecat saya. Sudah saya dipecat, di penjara saya. Bagus, amin. Sudah kau di Paris, digantung, dipecat, penjara saya. Pasal apa saya tegur? Pasal apa saya beritahu salah guna ini duit ini, uang ini? Tidak, saya yang dituduh. Bila mahkamah putuskan si Najib ambil duit 8 tahun dulu, orang tidak percaya apa yang punya cakap. Sekarang mahkamah sudah cakap, rupa-rupanya betul dan bisa cakap. Saya cakap hari ini, 10 tahun akan datang, kalau kamu tidak pilih parti, kandidat, calon yang tidak betul, baru kamu menyesal, lambat. Tapi kalau kamu pilih si Siti, oh sorry. Orang dusun bilang, kamu nama muti dia, ya, betul ya. Boleh juga cakap bajau ini dusun ini bang pun juga. Saya ini orang Sabah ini, bukan PTI ini. Apa ini? Pilihan raya datang PTI, lepas pilihan raya masuk poket tidak ada PTI. Pasal apa mau disebut PTI? Pasal supaya orang Murut lupa di rumah dia tidak ada beras, tidak ada gula, tidak ada makan. Yang dia PTI itu jangan undi itu. Kalau tidak ada makan tidak, supaya dia mau diundi. Disuruh kau memilih yang mana, kami tidak ada makan, tidak ada kerja, tidak ada pembangunan, tidak ada jalan, tidak ada air, tidak ada listrik. Lupa sudah. Yang diingatnya PTI. Senang putar belit pemikiran kita. Biasa itu manusia itu putar belit. Macam perempuan, disimpannya lipstik, disimpannya minyak wangi, wanginya bagus itu. Habis minyak wangi, tidak sudah wangi dia. Macam juga pilihan raya, PTI timbul musim pilihan, lepas pilihan raya hilang sudah lipstik PTI. Kemana kita ini? Masakan saya PTI, saya bekas mantan Menteri Pertahanan Timbalan. Boleh latih ke PTI Timbalan Menteri Pertahanan? Boleh ke PTI ada IC, ada surat beranak, lahir di Sempurna? Kemana dia? Alfian Koro ini kawan saya. Sekolah di Sebekoro. Si Richard ini kawan saya, kerja pegawai kerajaan kami. 40 tahun pegawai kerajaan. Tapi sampai bulan raya PTI. Mau undi saja itu. Putar pelit tipu orang. Mau tipu orang, kasih bodoh orang. Kali ini dia bodoh kita kasih bodoh, jangan pakai kamu menyundi. Boleh? Kita kena pandai. Jangan tidak pandai. Kalau kita tidak pandai, dia datang di rumah kita, dia ketuk pintu. Mula-mula dia ketuk puntir, dia terimanya, sudah kau makan, baru kau tanya aku makan. 5 tahun kau jadi wajib, tak kau tanya apa aku makan. Betul tak? Kamu memang dia. Saya harap sungguh kita rakyat Malaysia di negara ini, ya, kita kena buat keputusan. Saya bimbang sebagai seorang pemimpin di negara Malaysia, tidak tahu kemana mau dibawa negara ini. Pimpinan-pimpinan, ya, yang si Mahyudin sama si Hadi pergi bulan, yang si Zahid sama kawan dia mau timur, masuk penjara, keluar penjara. Datang lagi yang si Anwar sama si siapa di sini? Sangkar. Mau bawa di roket. Sangkar. Kemana mau dibawa orang ini? Dari si Anwar ikut dengan saya. Dari si Reman saya tolong anak dia. Sekarang abang dia, semua adik beradik. Dari abang ke anak ke adik.
Ini kan pilihan. Bukan pilihan. Dorang mau jadi YB. Yang ini boleh bantu. Nenek dia, pakcik dia, nenekmu. Nenek laki. Siapa namanya? Yunus Kimin. Inago. Hah? Ketua daerah Yunus Kimin, adik-beradik Inago. Yunus Kimin. Ya. Wah, ketua daerah Yunus Kimin. Oh, ketua daerah di So. Wah, sudah nenek dia boleh pernah jadi ketua daerah. Kalau cucu dia jadi YB. Lagi bagus. Dari nenek sampai ke cucu. Ini daripada anak sampai abang sampai kakak. Semuanya tidak kemana. Oh, undilah Pakatan Harapan. Pasal ada harapan si Anwar jadi Perdana Menteri kononnya. Apa yang kamu pikir pasal si Anwar mau jadi Perdana Menteri? Kita miskin bagi Sabah ini. Kamu pikirkan si Anwar buat apa? Kamu pikir kamu punya perut, anak kamu sekolah, kesehatan, keselamatan sekolah, rumah, air, elektrik, jalan raya. Ini tidak. Saya daripada Kinabatangan sampai ke Batu Sapi sampai ke Beluran. Jalan sakit saya punya pinggang. Bukan naik kapal, naik kereta. Daripada Kinabatangan, daripada Ladatu sampai ke Kinabatangan, jalannya berlubang. Daripada Kinabatangan sampai ke Beluran, lubangnya lagi besar. Saya tanya siapa punya jalan? Jalan persekutuan. Wah. Di Kuala Lumpur, kalau lubang jalan berlubang, tidak sampai 2 jam ditampal lubang. Di Sabah kalau berlubang, tahun ini berlubang, tahun depan banyak lubang. Tuan-tuan dan puan-puan yang mati, saya harap jangan salah pilih kali ini. Ya. Kita perlu pertahankan hak kita. Tidak salah dalam undang-undang itu. Apa yang dalam perlembagaan, minyak ini sepatutnya bagi seratanya. Saya sudah bagi tahu Tun Mahathir dengan Barisan Nasional. Berapa tahun saya dalam Barisan Nasional? Mahathir, Anwar Ibrahim, Dola Badawi, si Najib, si Mayudin, si Zahid. Hampir 27 tahun. Digantung, dipecat, dipenjara. 20 tahun. Lepas itu masuk lagi kerjasama. Si Mahathir, si Anwar, si Mayudin, si Kitsiang, Pakatan Harapan. Bayangkan di baris kita, lepas kau di baris diikat kami, namanya Perikatan Nasional. Kau sudah di baris diikat kaki. Sudah kau diikat kakimu, itu yang JRS itu. JRS ini pati diilhamkan oleh si Mayudin. Supaya diikat kaki, pati di JRS. Setelah si Jeffrey dapat 2 kursi, buat apa nama mengundi Pakatan Harapan? Ya? Kita kena insaf. Sudahlah kau di baris, diikat kaki, dibisik di telingamu. Oleh siapa? Oleh si Anwar, ada harapan saya akan jadi Perdana Menteri.
Kemana kita punya orang-orang KDN ini? Paling banyak berpecah orang KDN. Paling banyak orang berpecah orang KDN. Ada PBRS, ada PBS, ada APO, ada PCS, ada Dintan. Ada KDN yang baru-baru ini. Parti KDN namanya si Peter Antri. Apa dia ingat dia boleh jadi menteri kalau bukan warisan? Mana dia boleh jadi menteri kalau bukan warisan itu? Saya punya cucu bilang mana boleh jadi itu? Pasal itu kita pertahankan hak kita. Salahkah kita pertahankan hak kita? Apa kita punya? Kita punya minyak. Kita minta dibaginya 5%. Kita punya minyak bagi 5%. Diambil 95%. Mana ada orang begini? Kita punya minyak, kita punya gas. Pasal itu bila saya kerjasama dengan Mahathir, janji saya sokong 2 kali dari Barisan Nasional sampai Pakatan Harapan. Kalau perintah bagi 20% minyak, bagi 40% itu apa nama? Sales tax. Pakatan Harapan, Menteri Keuangan si Kuan Eng. Bila saya minta duit, boleh boceng lah. Boceng. Tapi buat jambatan di Pulau Pinang sampai jambatannya bukan main besar. Satu jambatan 3 bilion. Jambatan mau pergi sekolah di Persiangan, jambatan pahit. Betul tak? Jambatan dia di sini lagi. Bukan main. Sudah 2 jambatan, ada lagi 1 terowong bawah tanah. Ada duit. Kalau kita minta, tidak ada duit. Kalau dia ambil, ada duit. Ada kapal boleh hilang. Ada duit boleh hilang. Kapal harganya 6 bilion hilang. Lepas itu kapal pun hilang, duit pun hilang. Itu kawan si Atta punya pemerintahan itu. Ammo itu. Jangan salah pilih itu. Kamu balik di rumah, bagi ingat kamu punya jiran yang tidak datang, yang dia pasang itu Barisan Nasional. Bukan main besar dia punya poster. Bukan main besar bendera dia. Kalau buat poster ada duit. Kalau buat bendera ada duit. Kalau kita minta duit, tidak ada duit. Bagus itu. Kasih tunjuk muka dia besar. 1 poster 1.000. 1 poster, 1 bendera berapa ribu belanja. Kita minta 100, nanti dulu mana? Kemana mau dibawa orang-orang begini? Didendamkan mata mereka dengan poster. Wah, bukan main. Poster biru, tangan macam begini. Bayangkan, kesian sisi mukanya ditampal saja di kayu yang kecil. Jangan lihat mukanya anak murut ini. Tapi saya yakin dia ada niatnya macam nenek dia untuk berkhidmat sama keluarga murut yang dipersiapkan. Jangan ukur dia pasal dia ada duit. Ukur dia oleh kerana dia boleh berkhidmat duduk di persiangan. Betul tak? Don't judge them by the money. Murid pun paham cakap ini sebenarnya. Jadi saya harap sungguh, pasal saya ini ada acara lagi di Kota Kinabalu jam 7 itu, saya takut tidak sampai, saya pasal jauh. Dan nanti pula menunggu sana, kalau menunggu lama nanti saya dapat undi lama. Tapi sini boleh bagi undi kan? Boleh kan? Kalau besok kita dapat 25 kursi, tidak ada kerajaan yang boleh bentuk. Sama dengan Sarawak gabung tidak boleh bentuk. Saya sudah letak 26 kursi di Kuala Lumpur. Om Tikiat pun ikut
dengan warisan mantan Presiden Parti NCM. Kenapa Pensiun pikir tidak ikut sama dia? Sama si Anwar, sama si Mahathir, sama si Zahid, sama si Mahyudin. Kenapa ikut dengan warisan? Pasal kita parti berbagai bangsa dalam satu rumah yang besar. Ini mau pagi-pagi. Kenapa kita rakyat Malaysia sekarang boleh duduk satu meja? Meja sana Cina, si Raymond, di sebelahnya si Mudi, Dusun, di sebelahnya si Siti, Murud, sebelahnya si Richard, Murud, di sebelahnya Dusun, Murud juga, si Alvin Murud. Ya. Boleh duduk. Cina boleh duduk, India boleh duduk, kita boleh makan sama-sama, boleh biasa. Kenapa kita tidak boleh duduk dalam satu negara Malaysia? Kita orang yang berbagai bangsa. Kenapa kita tidak boleh duduk dalam satu parti yang besar dinamakan warisan? Mau ada parti India, mau ada parti Cina, mau ada parti Bajau, mau ada parti Murud, mau ada parti KBM, mau ada parti macam-macam parti semua bangsa. Berpecah-pecah kita. Betul tak? Kita dilahirkan kalau kita orang Islam, kalau kita orang Kristian, we believe Adam and Eve. Kita percaya Adam sama Hawa. Betul tak? Kita turun daripada itu dua orang saja. Ya, dulu bukan banyak bininya itu. Adam and Eve saja. Betul tak? Pasal itu kita jadi manusia. Kalau kita percaya, yang Islamnya, yang Kristiannya, semua percaya. Kalau kita turun daripada satu keturunan, kenapa kita tidak boleh bergabung dalam satu parti? Tidak pecah-pecah. Ini tidak pecah. Di Sarawak pecah, di Sabah pecah, di Perlis pecah, di Kelantan pecah, di Terengganu pecah. Kita gabung semua rakyat Malaysia di bawah satu payung namanya warisan. Kapal ini macam kita kata Nabi Nuh susah. Dulu sejarah Nabi Nuh banyak masalah. Sejarah sekarang banyak masalah. Harga ayam tinggi, harga telur tinggi, harga gula tinggi, harga tepung tinggi, hutang tinggi, pengangguran tinggi. Jadi mau selamatkan rakyat Malaysia, naiklah atas kapal yang dinamakan warisan. Kalau tangan Semenanjung, tangan Sabah, tangan Sarawak bergabung, lautan Cina Selatan, lampu pun menyala, dia akan kuat. Dia akan kuat. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya harap jangan lupa saya mau balik di KK. Ya. Bukan sekarang. Saya harap 19 dari bulan boleh undi parti warisan, boleh. Ya? Jangan lupa. Kau ingat kau punya susah itu, anakmu pun susah, cucumu pun susah. Kali ini kita ambil kita punya hak. Apa kita? Kita ambil kita punya minyak, kita ambil kita punya gas. Kamu punya kayu balak habis. Berapa orang yang rasa kayu balak di Nambawan ini persiapan ini? Kamu udah rasa? Nah, kayu balak cungkul gigi. Nah, dia cakap, bukan saya cakap. Itu cungkul gigi, udah cakap sudah kayu balak. Bayangkan keadaan dia yang ada di kita di persiapan ini. Jadi kali ini, inilah peluang untuk kamu buat keputusan. Bukan orang yang buat keputusan, bukan si Anwar, bukan si Mahyudin, bukan si Zahid, bukan si Mahathir. Kamu sendiri buat keputusan untuk anak cucu kamu, untuk negeri Sabah. Kita orang Sabah buat keputusan untuk negeri Sabah. Jangan bergantung dengan si Anwar. Mau orang putuskan, jangan bergantung dengan si Zahid. Si Adam ikut saja itu. Disimpan timbalan menteri, oh sorry. Kamu yang susah, dia yang senang. Punya banyak presiden parti di Sabah ini, semuanya orang KDM. Sudah pernah jadi ketua menteri, sudah pernah jadi menteri-menteri. Orang yang kenyang, kamu yang miskin. Kali ini kasih miskin orang dengan undi, kasih kenyang orang-orang murid dengan undi. Boleh?
Tuan-tuan dan puan-puan yang majlis sekalian, saya berharap balik rumah kau tengok kau punya tangan dan kuku itu. Ini tangan kau pegang baik-baik, jangan kau jual tangan ini. Boleh? Jangan jual. Untuk kamu punya keluarga, untuk kamu punya anak. Ini tangan kamu punya ini. Masuk tandas tangan kau punya. Masuk bilik kau punya tangan, kau peluk kau punya bini tanganmu itu. Jangan jual tangan ini. Ya, ini tangan jangan jual. Salah jual, kamu punya masa depan 60 tahun. Jangan cakap banyak. Kita punya harta orang ambil, kita punya kayu balak orang ambil. Salah kita, bukan salah orang. Kali ini musimnya kita sedang insaf bangkit, bangun. Boleh? InsyaAllah ya, kita berdoa kepada Tuhan, mudah-mudahan negara kita, Sabah, wilayah kita pertahankan. Siapa yang kuat sampai ubah perlembagaan Negeri Sabah? PBS bilang dorang yang buat dulu. Apa dia yang buat dulu? Yang buat dulu itu Mustafa sama Tun Puan. Orang pula PBS, mana ada PBS dulu tahun 1963. Oh, tuntut orang yang buat, kami yang buat. PBS ada ke 1963? Warisan pun tidak ada, PBS pun tidak ada, Berjaya pun tidak ada. Tapi waktu itu ditanda tangan depan Queen Elizabeth menjadi Undang-Undang 121 Perlembagaan Malaysia. Lepas itu di Padang kita bawa balik masuk dalam perlembagaan. Siapa yang bawa? Bukan PBS, bukan si Jepri, bukan si Buruk, yang bawa warisan. Tidak dapat 20%, saya letak cukai 5% tambah. Sekarang Sabah dapat 10%, 5% dividen, 5% sales tax. Siapa yang buat? Bukan Ajiji, Bang. Ajiji. Di Persiangan ada hospital, klinik desa. Klinik desa berapa katil? 1 katil. Kalau beranak satu perempuan 1 kali saja boleh beranak. Lepas dia beranak balik pergi rumah. Betul? Tidak boleh tidur di sana. Betul kan? Kau sudah beranak ke sana belum? Sudah pernah. Orang lain cerita. Okey. 1 katil saja. Kalau beranak tidak boleh tidur. Pasal apa tidak cukup katil? Di Kuala Lumpur 100 katil, 1.000 katil, 500 katil. Kita tidak ada hospital. Kalau sakit jantung di Persiangan bawa pergi KK. 3 jam sampai KK, belum sampai sudah mati. Betul tak? Sini kincing manis kalau sakit tidak boleh diubat. Lari pergi KK sampai kincing manisnya pun dibawa pergi KK. Bayangkan sekolah masih papan, jambatan masih jambatan lainnya. Di Sabah ini kita perjuangkan tangki air biru. Kalau di Kuala Lumpur tidak ada sudah tangki biru itu. Semua air masuk pergi rumah pakai pipe. Kalau pergi Putrajaya tidak ada sudah tiang elektrik itu. Tiang elektrik. Semua bawa tanah semua. Sampai ke rumah, sampai ke bangunan connected, dah sambung sudah. Kita tangki biru pun masih perjuangkan. Ada. Memang dah kita dibawa persiapan. Jadi saya harap kali ini pastikan kita buat perubahan. Ya, kita buat perubahan, pastikan CCT menang pilihan raya kali ini. Calon nomor macam saya juga di Sempurna, saya calon nomor 2. Calonnya nomor 2 tapi jangan pula undinya tinggal 2. Dia sama suaminya saja. Jadi saya harap pastikan undinya banyak. Boleh? Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih banyak kamu datang kemari. Mudah-mudahan 19 hari bulan
kita panggil jiran kita, kita kasih tahu kawan kita, jangan lupa undi parti warisan. Boleh? Boleh. Yang kau susah hati, kau senyum juga. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, kami minta merayu, tidak paksa. Kami ini orang Sabah, parti Sabah, minta sama Sabah. Kita tidak kerjasama dengan UMNO, kita tidak kerjasama dengan Roket, kita tidak kerjasama dengan Parti Bulan, Bintang pun tidak. Pasal saya bimbang kerjasama dengan Bintang, sekali satu hari dalam satu hari dia menumpat 4 kali itu Bintang ini. Bahaya itu. Tapi nasib ada undang-undang sekarang tidak boleh lompat. Tapi hatinya boleh melompat, orangnya tidak boleh melompat. Itu yang saya bimbang, tidak mau kerjasama itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang hormat sekalian, saya harap sungguh pastikan calon kita boleh menang dalam pilihan raya kali ini. Sabah, Sabah, undi, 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 undi. Ya, terima kasih banyak. Terima kasih yang berhormat Datuk Seri. Ya, kami akan bawa amanat Datuk Seri Presiden 2 hari. Sebaik-baiknya kami akan selesaikan dalam tempoh 2 hari. Ada beberapa ribu saja lagi yang kita akan capai, maka kita akan dapat majority. Hari ini dan esok adalah penentuan dan masa depan persiapan adalah cerah. Dan acara kita seterusnya ialah penyampaian borang keahlian. So, majelis dengan segala hormatnya menjemput Saudara Budi untuk menyampaikan borang-borang keahlian ini kepada Presiden. Kita jemput daripada lokaliti Kampung Batu Lumoyan, diikuti dengan lokaliti Rampayan, diikuti dengan lokaliti Kilo, sebanyak 250 borang keahlian. Boleh, ini biar kita kasih. Dan seterusnya penyerahan borang keahlian daripada Kebatang Baru sebanyak 21 keahlian Kebatang Baru, dan diikuti oleh PDN Tulen sebanyak 37 keahlian, dan PDN Lanas PDN Lanas 10. Sila serahkan bola. PDN Lanas Tulen dan jumlah keahlian Tulen, sila sampaikan. Wakil Tulen. Jumlah keahlian yang kita terima yang telah disampaikan kepada Presiden ialah 308 keahlian baru. Terima kasih sama sekali keahlian kepada ahli baru.
Dengan ini majelis kita dijangka selesai sebentar lagi, tetapi kita beri peluang kepada saudara kita, saudara-saudari bergambar bersama dengan presiden dan juga calon-calon. Oke, untuk cameraman. Oke, yang di hadapan itu pakai ruang sedikit supaya nampak bentuknya pakai sama dengan. Oke, 1, 2. Oke, Sabah! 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 Bunde! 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 Pesanan kepada yang terhormat Datuk Sri. Terima kasih atas kehadiran Datuk Sri. Kami berbangga, bersyukur dan berterima kasih atas kehadiran Datuk Sri ke persidangan. Maka caralah harapan kita persidangan menjadi penyumbang satu kursi Parlimen ke Putrajaya. Semoga Tuhan akan memberkati kita senantiasa sehat dan pada 19 hari bulan kita semua keluar mengundi. Jangan lupa bawa kartu pengenalan dan kita undi calon nomor 2. Nomor 2. Nomor 2. Terima kasih.
Putus karat. Jalan karat. Warung yang menepak bola, penundul. Apa dulu yang siap dia? Yang penting yang siap. Ya, ngomong juga lah. Bagus kita makan ini.